basekhaya, sibulise koomama nootata, sibulise koobhuti noosisi, sibulise ngokubanzi ebandleni egameni lenkosi uYesu Kristu. Amen. Siyayibulela kakhulu inkosi iphinde isinike ithuba lokuba sihlangane, noba sihlangane emoyeni, kwanguThixo uzawuphinda avule ithuba lokuba sibuye sihlangane ke ngoku physically, sibonane kakuhle. Glory to God. Phambi kokuba ke sicele utata ngaphambili, makhe ke namhlanje siphakame sithandazele amakhosi, sithandazele ilizwe lonke. Njengoba sazi ukuthi i-turmoil ininzi, kodwa asithandazi ngoba kukhona i-turmoil, sithandaza ngoba izwi lithe asiwathandazele amakhosi nabo bonke abasekongameni. Glory to God. Phaya ke kwincwadi kaTimoti wokuqala, Paulos ubhalela uTimoti, isahluko sokuqala, chapter 2, sifunda khona ke from ukusukela kuverse 1 ukuya ku-8. Glory to God. Uyawuzityhilela ke apha ekhaya, ube solufunda elo vesi elo, sithandazela ke phezu kwelo vesi. Haleluya. Siseme njalo ke siyathandaza. Bawo wethu namandla onke, siphambi kwakho, Thixo wethu ophilileyo, ngeli xesha. Bawo wethu olungileyo, ngolu suku lwanamhlanje, Bawo namandla onke, apho Nkosi elithi culo abantu bakho kwindawo ngendawo bahlanganisene, moya kaThixo, moya kaBawo, besenza inkonzo, bevuya kunene ngolu suku. Thixo wethu namandla onke, siphakamisela kuwe, Bawo namandla, bonke abaphetheyo kwelizwe lonke. Sazi kakuhle, Nkosi, ukuba, Thixo wethu olungileyo, thina singathetha ngendawo esikuzo, sibone ngathi kuyanyakama, kuyashukuma, kanti wena, Nkosi, ubona i-globe yonke iphambi kweliso lakho. Uyababona bonke abantu, izinto abazenzayo, Thixo wethu olungileyo, izinto zokona, izinto zangasese, ubona izinto ezisekuhleni nezinto ezifihliweyo. Thixo abonamandla onke, ubona wena even behind the scenes ukuba izinto ezi zenzekela ntoni. Thina sibona into eyenzekayo, sijaje ngokwento esiyibonayo, ukanti wena ubona emfihlakalweni ukuba yenzekela ntoni, isenziwa ngubani. Sithandaza kuwe ke, Thixo wethu. Izwi lakho lithe masitsho ukuze sihlale ngokonwaba nangokuzola. Siyathandaza, Thixo wethu onamandla onke. Iinkokheli zixakekile, iinkokheli zoburhulumente, iinkokheli zamashishini, iinkokheli zasezinkonzweni, Thixo abonamandla onke, kuxakekiwe. Bawonamandla, siyathandaza, Thixo wethu olungileyo, uba ubeke i-order yakho kwiindawo zonke. Sithandazela uba ungenelele, Thixo wethu ophilileyo, uliphilise ilizwe lethu. Bawunamandla, utshilo ezwini lakho, Thixo abonamandla onke, ukuba abantu bakho bathe bathoba, bathandaza, babuye endleleni zabo ezigwenxa, Thixo wethu olungileyo, bafuna ubuso bakho, uyakuva usezulwini. Sibuyile, Nkosi, kwiindlela zethu ezigwenxa. Thixo abonamandla onke, sithandaza kuwe, usomandla nguwe. Sincede, Thixo wethu, ngenelela, bawunamandla onke, ukuze sihlale ngokonwaba nangokuzola. Siyathandaza, Thixo wethu namandla onke, specifically ngelizwe lase-South Africa. Thixo abonamandla onke, inyaniso yonke isesandleni sakho. Siyacela, Nkosi, senzele inceba kwimixilo ngemixilo. Bawo wethu namandla onke, xa kusonakala, iliso lakho liyabona. Sisize, Thixo wethu, ukuze kube khona ukuzola. Siyabonga, sikwethembile, siyakholwa, egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Amen. We lift him higher, higher, we lift him higher. When the praises go up, His glory comes down. Higher, higher, ithuba sibulise kotata, komama, sibulise kubo bonke abantu bazalwane emakhaya. Sibulisa ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Awuthi isandla sakho wena ukhoyo umele nabangekhoyo. Ngegama lenkosi, ngegama lenkosi. Father, we bless you. Siyathatha ethuba, siyabonga kakhulu uba uThixo asibeke kule ndawo ngexesha elinje. South Africa is on fire. We really need to pray for it. This is our country, our beloved country. We really need to pray for it. Siyambonga uThixo osivulele endleleni. Zininzi challenges, kodwa ke usivulele ba sizokwenza le live wethu namhlanje. Siyabulela ke nokuba usuku lungecawe ezinsukwini. uSathana ngeke aphinda stophe thina singakhonzi. Sesikhona indlela ngendlela, but we make sure ukuthi kuyaqhubeka. Siyafunda izwi lenkosi kwincwadi yesibini yabokumkani, 2 Kings chapter 2 verse number 9. 2 Kings chapter 2 verse number 9. 2 Kings chapter 2 verse number 9. Asiyeke. Wathi xa bawelileyo, wathi uEliya kuElisha, cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Wathi uElisha, mandizuze izahlulo ezibini zomoya wakho. Inkosi ayilisikelele izwi layo. Amen. Sizoke sithandaze. Angisoze ndifuna likhona ingoma endiyifunayo ngoku. Ya, itsho umntanam uyayiread intliziyo yam. Angisoze ndahluka. Mina no ngithanda kangaka. Njalo sithandana naye. Njalo sithandana Baba siyabulela Nkosi. Baba siyabonga mdala wezinsuku. Siyabulela mdali wethu. Unendawo othi uIsrayeli ndimenzile, but Jacob I have formed him. Ibandla lakho Nkosi uzenzele lona, wazenzela le institution othe ngeke yahluleke. Baba wethu namandla konke, sizosho ukuthi siyakuthanda kakhulu, siyakuthanda. We will forever worship you, we will forever give you praise, we will forever give you all honor. Sawuqhubeka nokukuxelela how great thou art. Baba wethu namandla, uyaphila Nkosi. Siyabonga ukuthi umnikazi webandla uyaphila. Siyabonga ukuthi Nkosi noma isimo singathini, We are walking with God. Baba wethu onamandla onke, le nkonzo yanamhlanje siyacela ukuthi, Nkosi, uyibless. Siyacela, Nkosi, uyithambise. Siyacela, Nkosi, uthethe. Siyacela, Nkosi, ukuthi show up. Baba wethu onamandla onke, egameni likaYesu, we give you glory and honor, for there's no one who can take your place in our lives. You are alive. Lithi iBhayibhile uyaphila, wawukho, ukhona, uyohlala ukhona. Isihlalo sakho sinyakaziswa. Baba wethu onamandla onke, thatha indawo, Nkosi. Siyakukhumbula kwizwe lakowethu. Yihla njengomlilo, Baba wethu onamandla, like a consuming fire. We give you honor, Lord. Sure. Siyabonga, Baba. Siyabonga, Nkosi. Thatha indawo, Nkosi, emini yasekuseni. Baba wethu onamandla onke, uthi show forth your excellency, uthi show forth your magnificence, uthi show forth, Baba wethu onamandla, your power and glory, egameni likaJesu Kristu waseNazarethe. Siyabonga, Bawo, egameni leNkosi. Njalo sothandana naye. Oh, njalo njalo I am so saved. I am so saved by you. Njalo, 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 njalo. Awubheka umakhelwane with a smile. Awubheka umakhelwane uthi with a smile. Akho nto yosihlukanisa nothando lakhe. Hayi, ayikho, ayikho, ayikho. Uthi uPawulos ngokuphakama nentshutshiso, uthi ayikho into engasihlula kuthando olukuKristu Yesu. Noba ungavela umntu athi isihogo asikho, asikho apha ngenxa yesihogo, but iBhayibheli lithi deeper, lithi walukho uthando oluhle lokokuba sithi singaboni asuka sithande, asifele, asuka sifele. Hey, akhona lena, khona lena, khona lena, khona. Khona lena, hayi, iyaqhubeka wena lento yokumthanda kwethu. Sawubuka, sawubuka noma sekudlule elixesha sikulo ngoku, but sawubuka njalo, uyathandeka. Asihlale phansi. Sinamazwi apha namhlanje la esiwafundile, lamazwi elithi iBhayibhile, after they had crossed over, after they had crossed over. Wathi uElijah kuElisha, now you can ask anything. Ndithanda seyiqala apho nje kule nto ukuthi nje iqala ekuqale kuwelwe before kucelwe. Now kukhona izinto ongazicela xa ungekaweli ngeke uzithole. Hayibo, amen. Hey, kukhona izinto noba ungazicela ulile, noba ungazicela ukhalaze, kodwa xa ungekaweli kunemifula endizothetha ngawo namhlanje kumele uyiwele before ucele izinto ezithile. Ewe, uthi xa ucela uthi kuthiwa hayi akucele into enzima, ucaba khona izinto ongazicela uzifumane nje lula noba uwelanga, kodwa kukhona ezinzima. Endifuna namhlanje sicele into enzima. Now itopic yami namhlanje ithi cela into enzima. Ithi cela into enzima. Awubhekele umeza uthi namhlanje ngizocela into enzima. Hey, umeza wakho kodwa sosisithothobala, xelela umeza uthi meza ndizocela into enzima. Now uthetha uElijah nguye oshoyo. Lithi iBhayibheli uqale kuqala wabetha uElisha, wambetha ngengubo. Now ingubo abethwe ngayo yavusa ikholini. Uyabona sisibizanga nawe usibizanga, khawusho namna ndisibizanga. Izawucaca wena le nto kuyabheka phambili ukuthi ukhona ngemva kwale calling yakho. Ewe, nabakuthatha light, bakhawuleze bakuthatha light, awuzibizanga nje kulapha nje, kodwa kukhona into ekudonsile, khona isandla esikwenyulile, kukhona into eyenzekile empilweni yakho. Na wabethwa ngengubo ezilimela umuntu wabantu, wayezilimela neenkabi zakhe, caba ngumntu onotho otyebile, uyabona ongekho nto imhluphayo, wayilima ngeenkabi zakhe. Yafika le ndoda yakaThixo yamthi bhu ngengubo. Uma ayathetha nithi yambetha ngengubo yedlula, yashiyeka indoda isithi ndiyashika bemasimini ndilalela le ndoda. Now, uma uthetha ngo-Elisha no-Elisha, bamele two dispensations. I-dispensation emelwe ngu-Elijah is an Old Testament. That's why igama elithi Elijah, khawuthi Elijah, igama elithi Elijah iligama elithi the Lord is Jehovah. You know, okanye lithi the Lord can judge. Now, liveza ukuthi in the Old Testament, God was quick to judge. Yiyo lento wavela abantu bemhleka, bebona impandla, bethi impandla ndini. Lithi iBhayibheli wakhomanda ibhere lavela lawaqamba amakhwenkwe lawagqiba, because there was no time of grace at that time. Uthuka umuntu kaThixo, you are gone. Usuka uthi umuntu enza into kuwe, he is gone. Now uElisha lithi Yahweh saves, lithi Yahweh saves. Now eligama lithi Elisha lithi uYesu okanye uJehova Yahweh uyasindisa. In other words, uma uthetha ngoElisha uthetha ngentsindiso, uma uthetha ngoElijah uthetha ngeshadow, ngesithunzi sentsindiso. Bakhona basahlele esithunzini, ukuthetha ngesithunzi, ngoba kuyenzeka njengoba sihleli nje apha uqonda uba bakhona abanye abantu abangekamnambithi ureal, abangeka-experience uElisha, basahleli ku-Elijah, basahleli kwi-shadow of salvation. Now lithi iBhayibheli ngoba le nto iyayifuna imento. Now lo uElijah wafumana uElisha. uElisha umele the young people, umele the inexperienced, umele abasakhulayo, umele abasalangazelelayo. uElijah umele ukuthi mntanamu uhanjwa apha, umele ukukhomba indlela nge-experience. Lo mdala ufatherisha lo. Eli gama lithi Lithi my father ethetha nge-spiritual covering, ngo-spiritual father. Andidalanga ngoku njengoba abantu sebekhathazeka xa befuna umntu kuthiwa ngutata lo. Liqale i-concept yalo yokuthi umntu lona uzalwa biologically, abe nee-parents zakhe ezi-biologically, aphinde xa iguquka abe ne-home, ikhaya elisha, and kwelo khaya abe nee-spiritual parents. Now i-spiritual parents njenge-biological parents bezikukhulisa biologically, zikunika izinto, but mazokhulile ukhetha ikhaya, which is your local church, and apho you have a spiritual father, and your spiritual father or your spiritual parenting is helping you to grow and mature you spiritually. Now uElisha ukhulela phantsi kukaElijah. Ake nithi amen. Now bayaqhubeka bayahamba, kuqale kuhanjwe. Now bayahamba. Kanti uElisha unento ayithandazelayo njengoba ehamba nje nomthandazo. Uba lo Elisha ndiyayibona ivangeli, ndiyawabona amandla la, kodwa mna ndifuna ukuthi move higher. You will never get anything from God if you don't have a desire. Zonke izinto zikaThixo have a desire. You are gonna find God. He's gonna meet you. Ndizonke develop a desire. Develop unxano. Mnxanelwe uThixo. Yabona ndiye ndive nje funeka nje ukuthi uwedwa nje unxanele uThixo. Ukususa abantu the crowd in your space. Unxanelwe. Wathi ndiyazibona into azenzayo, but I want it more. Namhlanje ndizothetha nabantu abathi I want it more. Ndizothetha nabantu abathi Nkosi andanelanga. And ndizothetha nabantu abathi Nkosi move me higher. Ndizothetha nabantu abathi le nto endiyiyo, it is not the end of me. Kukhona into eshoyo ethi I am moving higher. Washo Elisha wathi I want to move higher than this man. Uyabona kufuneka umgale umuntu omi phambi kwakho, umbone ukuthi wenza njani ukuze uThixo amncede, so that nawe ayokwenza ama-gimmicks, wenze lento, ngoba abantu abaninzi ba-trapped kuma-games. Uyabona lento benza zonke ezinye izinto abacinga uba bangathola into ezi uThixo akakho kwezo zinto. uThixo usekumnqwenelile. Lithi iBhayibheli wahamba naye. Now bavela abantu abanye abaprofeti, the other sons of the prophets, bamhleka. Ngoba uyabona xa ufuna into yakho baza kuhleka manje. Uyabona xa ukho into oyifunayo, people are gonna misconstrue you, are gonna misunderstand you, they are gonna call you with all names. You are fanatic, uyayibaka, bazoyenza yonke lento abazokubiza ngayo, but wena ithi chu, ngoba uyayazi into oyifunayo. Lithi iBhayibheli baba ngathi uzokushiya, wavala umlomo walandela indoda. Baba ngathi uzohlupheka, wavala lehlubona walandela. Ngoba when you follow, you are gonna get what God wants to give it to you. But uqala yalandelwa. Indaba kaThixo is not about the shortcuts. Awuvuki namhlanje ulale namhlanje uvuke soyi-man of God tomorrow, ulale namhlanje uvuke soyi-woman of God tomorrow. You follow indlela zakhe. Balandelelana, bathetha abantu abathethayo, bazothetha nakuwe, bazothetha bade bayeke. Uyazi ngathi kwabe belapha abathethayo, ube sothi uyothetha uthi uyeke. Ayabona angathi namadimoni awulandela athi amncame. Hayi bo, haleluya. Ingathi Ndifuna uthi ndakulandela Msindisi wena wathi noba bonke Shout hallelujah. Landela into zikaThixo zitholwa ngabazilandelayo, zitholwa ngabazifunayo, zitholwa ngabazinanelweyo. Can you shout hallelujah? Landela. Akekho ozolandela le nto angayitholi. Nalapha njengoba silapha ezweni sizozi uba akekho ozofuna le nto angayitholi, akekho ozolandela le nto angayitholi. Bonke abakubukeleyo nabahlekisa ngawe ungasoze uyithole, bayazifowunela mntakabawo, uzoyithola, iyatholakala. Walandela. Now ziyi-4 izinto, indawo owazilandelayo. And those 4 stations of life, those are the stations that you need to take cognizance of. Uthi xa ulandela umazi uba sowudlulile ku-station 1, wedlula ku-station 2. Those stations are stations for anybody who wants to get into enzima. Hayibo, amen. Khawuphinde uthi into enzima makhe. Uba ufuna into enzima uzolandela ezi 4 stations of life. Now ndifuna wonke umuntu omameleyo abheke uba sedlule phi yena, ngoba kukhona into othi before usifumana umuntu uzume uthi udlule phi. Now uma udlula kwezi station, into yakho eyi-qualification yoba uthole a double portion, you know, and it is now or never. And it is what declarisha Mansuha madoda. I have come to declare, I have come to declare ukuthi awuzohamba nge-singular portion, uzohamba ngedouble. Hayibo, hallelujah. You are gonna receive a double, count it double. Now, every time uthetha ngo-double, now u-double abantu bayazi uba uba nento ezimbini. Xa ziyi-12, xa unento eziyi-6 kuthiwa you're double, it means uno-12. Xa unento ezintathu kuthiwe wena you are getting double, called the double, it means you are getting 6. Namhlanje akekho umuntu okhona obukele lelo live okufuneka ahambe ephethe usingile. Ndifuna uhambe lento obuyifuna idatyulishiwe. Uba ngabe ukunumber 2 uhamba no-4, uba ngabe kuno-4 hamba no-8, uba ngabe kuno-8 hamba no-16. Ndiyayijabulisha. Hayi wena ithi I receive. Ndiyayijabulisha le nto. Ndijabulisha anything that the Lord has given you. Ndiyayijabulisha anointing phezu kwempilo yakho. Ndiyayijabulisha iministry phezu kwakho. Ndiyayijabulisha i-blessing ematerial phezu kwakho. Ndiyayijabulisha ii-finances zakho. Can you shout hallelujah? Ndiyajabulisha. Ithi ke wena I'm doubling, I'm doubling, I'm doubling, I'm doubling. I am doubling. Thank you, Jesus. Bonke namhlanje esifike benosingile abaphathe macala. Uba kuphethe ecala eliyi-1 iba sisincada phatha macala. Bekumele uba ndine-microphone ufakwe endlebeni ndiphathe macala. Awuphathe macala, awuphathe macala man. Oh no, show the devil is a liar. Awuphathe macala. Khawuthi le ndingazange iyithole ndizoyibamba ngapha, ndiyibambe ngapha. Khawuthi le ndiyakushayayo impendulo yayo ndizoyibamba ngapha, ndiyibambe ngapha. Devil ulelayo sendithakathile ndiyiphethe. Glory to Jesus. Alithethi only ukuphatha amacala, lithetha ukuyiphindaphinda ngokulinganayo. Uma uhambe lo muntu uhambe 1 kilometer, it means wena uzohamba 2 kilometer. Hey, uyazi ngihlala nindive ngomoya. Uma lo muntu ombonayo uThixo emsebenzisa, ndithi mna kuwe wena uzofumana into engcono kunaye, ngoba yena apha mphele khona, wena uyedlula. Ayi, kukhona abantu apha ngoku njengoba ndithetha nani namhlanje, bonke abantu abadala bakowabo abamedluli u-40 years, kodwa ngoba sethula idamu phosi sithi wena bonke noma bafa bengafikanga baphela ko-40 years, wena yakhona double. It means uzohamba 80 wena. Hayi, haleluya. Uma bafe bene-30 uhamba 60 wena. Hayi, kophela buhambe ibanga elijabulisayo. Khawuyijabulishe le distance, ndithi ndiyayijabulisha le distance eyahanjwa ngabazali bami, ndiyayijabulisha, ndiyayijabulisha le distance eyahanjwa libandla lami, ndiyayijabulisha le distance eyahanjwa ngumfundisi wami, ndiyayijabulisha ehanjwa ngulo mntu ondizala enkosini. Khawundijabule, jabule, jabule, ndiyijabulishe. Oh, Shakabu. Thank you, Lord Jesus. Oh, Nabasika. Hallelujah. Lebebesiyanda Nabosh. Lakabosha Babesiyanda Rebeshalala. Ndiva amandla WC distance. Lento esobona kuyaqaleka. Abantwana bakho bazojabulisa i-distance. Ifamily yakho izojabulisa i-distance. Ithi Nkosi ngiyavuma. Ithi Nkosi ngiyavuma. Ithi mayijabuliseke, mayiphindwe. Bahlala phansi. Hawu Nkosi yami, wakwayibona into yoba wena mzali aphume khona abantwana bakho bayedlula. Uyabona le nto ba mhlawumbe uyititshala, mhlawumbe uyititshala, mhlawumbe uyinesi, mhlawumbe uyiclerk, mhlawumbe le nto yiyo le phaa kwakho igcine ngawe. Andithi amen. I prophesy ndithi mna because of the double portion of today, le nto iyaphindwa kwakho. Le encinci unayo ngoku, ndithi mna iyaphindwa, iphindwa phezu kwabantwana bakho. I'm only taking the positive, the blessing. I'm not talking about the curse. I-curse iyacipha, iyaphela amandla. Oh, hallelujah. Kodwa into ephindwayo zinto ezimnandi. uJehova uyayiphinda le nto. Uke wayenza wanquma wena, kanti isencane into uyinqumelayo. Makakuphinde. Hallelujah. You know, sometimes xa sithi inkonzo mayithandazele i-double portion. Uyabona xa sithandaza i-double portion, umfundisi uBhengu uba sithole i-double portion yakhe, bekumele uba siphelanga thina eNamibia, phaa waphela khona. Bekumele uba thina ngoku noko sesikufutshane eKU, uba siyitheni sithole i-double portion. Ngoba xa uthole i-double portion, ayikokuphinda le nto beseyenziwe ngophambi kwakho, uqala from where he stopped. In other words, wena uzii-shoulders apho uzoqala khona i-benchmark yale nto uThixo yokunyakaza kwakhe in your family. Uqala phezu kwakho kule ndawo ume kuyo. Your children will never go the same road that you have traveled yourself, because I say double portion to you. Bonke abahambe. Ikhilomitha isenokuba mhlawumbi ehanjwa abazali bakho bafumana i-junior degree. It means namhlanje ndizo-announce ukuthi wena uzobamba i-masters, wena uzobamba PhD wena. Undixelele uba ke ngoku how much more abakho abakalo i-generation iqala, i-blessing iqala ngumntu, iqale kuwe yankulu apha, izoba ngakanani ngabo, ithi bengakanani. Ndizothi umhlaba wakho mawande. Can you allow God to extend your territories? Can you prophesy over your territories? Can you tell the devil you are a liar, I'm standing over, because God is blessing me with a quality, God is blessing me with excellency, God is blessing me in a particular and a unique way. Undiblessa nge-double portion. Shout hallelujah. Glory to Jesus. A double portion ibitholwa hayi noma ngubani. I-double portion itholwa yi-first born. Yiyo le nto ibilwisa kangaka kwa-Israyeli indaba ye-first born, because once ube yi-first born you qualify for double. Akekho blesswa nje ngawe, uyabalwa, iya incipha ezihamba umthetho lo wayo, i-nature le yayo iyadiminisha. U-first born uyithola yonke. Yile nto isokolisayo ukuthi wenza njani uEsau uba athengise nge-birthright, athengise ngobuzibulo, ngoba wabheka ubuzibulo, akabheki into ezihamba nobuzibulo. Hayi, amen. Let me tell you, ibandla eli langoku lizovela ngoku, eli likhona lidlula kwicorona, uzayo abantu baphi, libandla lamazibulo. Kusho iBhayibhile ithi sisuke safika, asifika ngentabeni ephathwa ngezandla, sifike to the general assembly. Lithi lapho sifike khona, sifike kwibandla lamazibulo. In other words, expect too much. The stakes are high. Izinto ezizokwenzeka kwelamazibulo azenzekanga kwibandla elingelo lamazibulo. Ibandla lamazibulo leli. Oh yes, Lord. Oh, I thank God to belong kwibandla lamazibulo, because I know awekho umnyaka ozoma phambi kwebandla lamazibulo. Ndivumeleni ndirelease izinto zamazibulo. Oh, shout hallelujah. Ndivumeleni ndithi godukane nento zamazibulo zizawuvula. The devil is a liar. Ubethe ugqibile ngathi asipheli, ziyavuka into zamazibulo. Hallelujah. Namhlanje kuyagulwa. Yithi ufika pha ekhaya, ufika ukleme into zamazibulo. Oh yes, Lord. Fika uxelele uSatana kodwa uzogula pha ekhaya. Fika uxelele uSatana kodwa uzoba necorona la. Fika uxelele uSatana kodwa uzoathekwa imuvu la yecorona. Why I declare I am the firstborn. When the firstborn speaks, the father listens. Khona into esizawusibiza, sizawugoba. Khona into esiyintambo esizothetha kuzo, zizawugqashuka. Azigqashulwa ngegama lakho, zigqashulwa ngeposition onayo. You are the son of the living God. Not just the son, not just the daughter. You are the firstborn. Amehlo ke akuwe. Let me tell you, the whole host of demons is watching the church. The whole government shall be saved by the church. I am talking to the government of South Africa. I am saying, you government, you have a church that God is ready to listen. We are going to stand up, and the devil is the liar. We are the firstborn. We are born of God. Lento ayifuni umuntu That shall never expire. Khona lena. Awukhombe mane into zakho sifihle khona. Khona lena. Khona lena. Awukhona lena, khona lena, khona lena. Khawuthi amen. Amen. Silibandla lama-firstborn, bandla lamaHebhere, the church of firstborns. Hayi madoda, uyabona amandla lapha kuwe. Ungacinga uzoweva emotional, uzova emagxeni ngathi unamandla. Phakama utyafile. You have got an authority of the firstborn. Kukhona izinto ekhayeni ezenzekayo de uthethe indlalifa. De uthethe indlalifa. Xa abazali besengasekho, kukhona izinto ezenzekayo azilike ziyeke. Kukhona ezingathi ziyeke kungathethanga umntu othile ethetha naye ngoba ekwiofisi elithile. It's not only amazwi but neofisi othetha loo mazwi ukuwo, it counts. Kukhona into ezilinde bathetha. Thetha. Now, uthi ke lo mbhali lo bedlula kuqala eGilgal, khawuthi station number 1. Station number 1. Ithi Gilgal. Gilgal. Begqitha eGilgal. Uma ufuna lento enzima yokuphindwa kogcobo, yokuphindwa kwe-blessings of the firstborn, uqale kuqala ungekayitholi udlule eGilgal, upasa eGilgal. eGilgal ine-spiritual significance. Khawuthi amen. Amen. Now, i-spiritual significance eGilgal sesi soba bathi xa bezongena eKanana, before bangene in the promised land, khawuthi promised land. Promised land. Ndizokunika i-promised land namhlanje. Ndizothi le nto mane kudala wathenjiswa ngayo mwanakho, don't live in the idea but live in the reality. Don't just live in the dream but wake up from the dream and experience the reality. It begins in the dream but it ends in the reality. It begins where you cannot touch it but it ends up being touchable. Ndithi mna uqala izinto zikaThixo ubona uba ulungiswe, uprepare. Imamani, hayi mandiyithethe le nto. When God calls you, he calls you and gives you commission. Uba nabasi, unalo si we-calling, ube nalo si we-commission. I-calling ithi uya e-promised land. Ithi i-calling yakho ithi le journey oyihambayo iyayophela e-promised land, but i-commission ithi ngeli xesha usendleleni uyayo wenzeka ntoni endleleni, commission. But now between the commission and calling kukhona preparation. Yabona abaninzi benu njengoba ndithetha namhlanje, zininzi zinkulu izinto uThixo azozenza ngebandla, zinkulu into azozenza ngawe uyingxenye yebandla, but nantsi into ukwi-preparatory period between ukufezwa kwale nto uThixo athe uzoyenza nokuyiqala. Kukhona umhlaba luphakathi ekuthiwa uyapreparwa for izinto zikaThixo. Hayi, amen. Uyabona into ekuthiwa i-faith, i-journey, kukhona lento ekuthiwa i-faith, kube soba khona i-journey of faith, kube khona i-destiny of faith. In other words, xa uThixo ushunyayelwa usindiswa, ungena kwi-beginning of the journey of faith. Ngalapho uphakamisela sakho ngayo neza formative years, so 1 year, 2 years, 3 years, ufakwe kwi-beginning of your faith. Bathi ayona ndlela inde yiliphakathi kuthiwa ngujeni. Na ujeni uyakualayina. Uyabona le uThixo akaza kunika into enkulu ubulawe ngenxa yoba uyithole ungaprepare-wanga. Kukhona izinto uThixo alayo ngoba uyazithandazela alukunika. Athi uyabona le iyakubulala. Uyabona uba ungazinika umntana umnike imela ngenxa uyamthanda. Imela esemntana emncinci akakayazi uyosibulala ngalaa mela. Imela ibe ingeyonto ibulalayo xa isesandleni esirayithi. Kukhona izinto ofuneka uprepare. Yabona ke xa uprepare uba le nto upreparwayo ingaka inde inde ingaka wena ungaka ushotanyana nantsi le nto uyabona kuze kulingananga. Xa uzoya phaya kufuneka uThixo uprepare amane kunyuntsula kancinci mane kunontsula kanti undlela kunontsula ngayo iyakumeshanisa nale nto emega azokunika yona. Bade bahleka abantu kanti bakubona uyanyuntsula. Bathi thina sinsiwe kodwa sidlule kwinto ezinjengezi zimbi into ezimehlelayo kanti uthi sothi kwanele Nkosi, uthi sothi kwanele Nkosi, hayi ndideka uyalungiswa. Sixabana noThixo ke apha ku-preparation ngoba uyufuna ukufana nabanye. Uthi why me? Ube ungayazi uba lowa wakhelwane, lowa wakhelwane ufuna ukuzifanisa. Ndizothi wena phola ngoba ufani nabanye. Njengoba uzothola le nto enzima, khawuthi into enzima le nto uzoyithola igqithe eGilgali. Now kwenziwa neGilgali uthi Thixo uthetha noJoshua sefile uMoses sebefutshane kakhulu eKanani kwindawo yesithembiso. Uthi uThixo xa ufika kuloo ndawo uthi bangedluli uJoshua eGilgali, lungisa iflinti, flint incence le eloliwe. Iflint was more than just a knife, kodwa ke ngoku zikhona ezinye iifashion ezithi a knife. Iflint ibiyinkcenkce elungisiwe ngobukhali. Uthi uthathe inkcenkce le sharp ube sothi circumcise. Now ngokuthiwa makathi circumcise bangena kwi-covenant. Yenza aba bantu baphume bazalelwa in the wilderness, abangene kwi-covenant through circumcision. Now lo circumcision kuthethwa ngayo pha ngulo circumcision athi uPawulos is the circumcision of the heart. Ayikho into ebuhlungu represented there ngale circumcision. I-circumcision is when you know a part of you owazalwa nayo is being taken away from you. In other words, izinto owazalwa nazo, izinto owakhula ngazo, izinto owawuyame ngazo, vumela uThixo akufake eGilgali asuse. And akekho umuntu othi when under circumcision ufike ehleka. And i-circumcision le ifuna kuqala ube naked before the initiator. In other words, if uzohamba noThixo, awuzohamba noThixo wegroup, man. There are times you leave the group alone. You leave the lento yotshomi alone. Uyabazi phambi kwakhe ube sowusithi kuye susa everything that you don't need in my lifestyle. YanguThixo akakalisebenzi ibandla liseGilgali madoda. Ibandla kukhona ezinye izinto athi xa uziphamele emzalwaneni ubobo wadotsha iGilgali. Kukhona izinto ezingenzeki kumzalwane. Ayizoza cawe ethile, kodwa once ube ngumzalwana awuxelelwa uxelelwa ngezinye zazo, but uyeva uba kuseGilgali unento esuswayo. Hayi bo, amen. Zikhona izinto kweli bandla azosebenza ngalo uThixo, azosusa. Yabona le nto ndiyayitsho futhi ndawuqhubeka ndiyitsho nanamhlanje, ndiyayibethelela. Kulaa restoration akekho umntu ozosuswa izinto zakhe ezisuswa ngumdala, akekho umntu ozosuswa into zakhe ezisuswa ngumfundisi, akekho umntu ozoba nesecurity agadwe. Once uthi usindisiwe, kunendoda ezokubika eGilgali, ithi uma usindisiwe makuqhawulwe izinto ezingamahlahla which were part of you. That's why iBhayibhile lithi if any man is in Christ, he is a new creation. In other words, ezaa zinto ebekhula nazo ziyesuka. Ndisho mna, awukwazi ukuphila njengeentanga zakho. Kuthiwa hayi, lo mntana ndibusemncinci, usaphila njengabanye abantwana. Ungeke wasindiswa, uvela abe mdala mncinci, abe mdala emncinci. Kodwa lo mntana, how comes into kalo mntana acinge ngolu hlobo? Ngoba uThixo uyehla lingane nesimo sakho, abe sesithi remove izinto ezibi-peer pressure and peer circle yakho. Ayizolunga le nto banyana. Ibandla kuthiwa umntu kufuneka athi zandixelelwe yeyipheni iright, caba makabhalelwe izinto umntu ezingekho right. Zikhona izinto zovela uzazi uba azikho right. Hayibo, amen. Ukuba ndingumzalwana mandiziye nabangakholwa bazazi, uvele bathi uzathi abake basho banomona, bathi yeyethu yenziwa sithi, ufunani wena? Wawungathanga usenze malumthaka usithathele iintombi zethu, wayengathanga usenze ziyayishezana, ngoba ziyayazi zingasindiswa nje zonqena lana. Uyazi umntu akazozidinga umbona engasindiswa, ucinga uba akayazi lento, akayazi. Uyabona uba yeyi, uba ndike ndazibhala kofuneka uba ndingene ekuseni, kufuneka emalanga. Uyayibona, uyayazi ngokangakholwa uba emalanga mna ndawuhlala ndinyuka. Umvesile, ndiyayifuna wona, kodwa khawume kancane. Ubonani? Woyika iGilgali, woyika le nto uba uma eke kwazibhakaxa iyangena iflint. Awukwazi ukuthi songumzalwane woyika iflint xa sowulapha. For you to qualify, vuma ukuze uqualify for into enzima uThixo azoyenza, athi cut off. Hayibo, amen. Kuthiwa number 2, eGilgali kwenzeka isimanga. Kulapho bathi xa befika imana yaphela, the bread from heaven isonka babesitya bengakhange bawuthenga flour, isonka babesitya bengasithenganga, bengasisebenzelanga. Bathi xa befika eGilgali wathi uThixo kubo, plant and harvest. Imali uxelele. Uyabona xa uThixo ekukhulisa eGilgali, kukhona ezinye izinto abantu bacinga uba ukuyekelele kangakakuyekelelanga, udashula another revenue ngoba ekupromota. Khawuthi ndiyapromotwa. Uyabona umntu osandusindiswa nje, uxelela mna, uThixo uzenza lula kanjani xa usandusindiswa? Nangayiqaphela, uyabona ubona ndisandusindiswa, ndiyakumbula mna ndidibana namankwenkwe kuthiwa makawundibulala, ndazimela ngesicithi, akandibona esicithini, ndabonwa, ndaphuma, ndikuthixo unjani isicithi esingaka, ndime kuso, ndime kuso. Vele bathi iphile njani, iphile njani, kutheni singayifumani? Abandiboni, ndimde kunesicithi, kodwa uThixo unyuse isicithi sakhe. Mna ndamfutshane, ndangena kwidwala. But as you grow, as you grow, as you grow, uThixo. Uthixo unezinto zobuntwana azisusayo, unezinto azikhathisha off. He teaches you to be responsible. You are responsible for what God is gonna do. If your ministry is gonna harvest the souls of men, you are responsible. Ndihlutshwe into eyayisenzeka ngexesha likaGideon. Ndiba ndinixelele ngoba ikhona into uThixo ayenzayo, noba ingathi ayibonakali, sasithiwe ikhona, izawuvela. Ikhona la mandla zovela ebandleni. Yabona, ithi iBhayibhile babetyala oGideon nama-Israyeli. Athi xa utyala ngexesha, yabona, amaMidiyani abayeke xa betyala, ngoba akanangxaki, ayazi uba kutyalelwa wona. Aphinde abayeke xa bececeshela, ngoba akanangxaki nokuceceshela. Ebebuya xa uzawuvuna, afike xa uzovunwa aplandarishe. In other words, babetyala bangafuni, babececeshela bangafuni. Ndivumele ndi-announce ngegama likaYesu, uzotyala, awutyalile uzofuna. Hayi bo, shout haleluya! Konke awucecesheleyo ufune. Ndizomemezela egameni likaYesu, yonke into oyityalayo ifune. Utyalile ebandleni likaThixo, funa. Oh, shout haleluya! Funa. Ndizothi makuthi isithubu sesifuno, funa. Sizawufuna abantwana bethu. Nkosi yam, ndiyavuna mna, sendiqalile uvuna mna. Ndixelela uSatana, soze ndityalele wena, soze ndiceceshelele wena. And I declare ukuthi in the church I will not do it for the devil. Akazufika sezofuna, akazufika semthatha kafanele ufuna. Wonke ndimfundisile ndizofuna, wonke ndimkhulisile ndizofuna. Akuzukhulisa mna kuvuna uSathana. Shout haleluya! Khawube mkhona harvest. Wabafundisa ukuthi batyale, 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 batyale. It is very important ukuthi njengoba sikhonza nje siyatyala, njengoba sifasta sizila ukudla siyatyala, njengoba siministarisha nje siyatyala, njengoba siba sizi-stewards, sistewarda in the house of God siyatyala. Akunadimoni elimecala elibukele elizohla into zabo. Umzendo wakho ndizawuhlala, iprojekthi endiyenzayo ndizoyinciza, ndizobhenefitha. Oh, shout haleluya! Yonke into ayikho ezophela esithubeni, iza ndizayigqiba, ndizawugqiba laa msebenzi wakhayo, ndizoyigqiba le moto endiyibhatalayo, ndizoyigqiba, ndizoyigqiba, ndizobagqiba abantwana ndibafundisayo. Shout haleluya! EGilgal, Gilgal, Gilgal, siyayeka into ufika mahala eGilgal. EGilgal sifika ngokukhulu ukukhula, sikhulela into zakho eGilgal. EGilgal kuyatyalwa, kuyasetyenzwa. Uyabona, when you're a child of God, be busy in doing what God wants you to do. I know ukusindiswa kuza felefele, kodwa kukhona izinto okumele uba xa sowusindisiwe, work out your salvation, sebenza for the harvest. Lithi iBhayibhile oko baphumayo, number 3, babengazange bayitheste. Uyabona le ndawo ethi imana yaphela, into yoba bezofika in the real honey. Yabona ke, i-honey itholakala ezinyosini. Akekho umntu oyika inyosi kodwa uzodlala nawuphelele uyakwazi ubhala. Uyabona, uba uyayoyika, une-allergy, ndizawukusho xa ndizotofa ukuthi utofa ke, ndithi uthi unayi-allergy, ndithi yebo, ukuthi une-allergy kwesiphi isitofu? Ndithi kuzo zonke izitofu. Oyo ugqirha caba utsolorhele ufuna undijova. Ndithi uthi uyayazi ipenicillin badla kuba ne-allergy phaa kuyo. Ndithi ndiyayazi kodwa ke mna ikho kuzo zonke nje izitofu. Uthi kaloku izitofu zinamagama. Ndithi hayi kule ndayihlabayo. Eyam i-allergy ikule ndayihlabayo. Andinandaba noba kufakwe ntoni kodwa ubuzondihlaba ngenaliti eyam i-allergy ke ndi-allergic ekuhlatyweni ngenaliti. Hayi bo, amen. Now le nto yokuthi uma uThixo eza kublessa athi work. Ningangena nonke ekusindisweni ngemini eyi-one but you need to work. Sihlukana kule level yokuthi ndakuba ndisindisiwe mna ndibhizi ndiyatyala usindiso lwam. I invest in my ministry. You need to read books, you need to attend workshops, you need to have a fellowship. Apho ngokuhlangene khona ya bathi uthanda ukhuthe ukuthi ndiyatyala. Ubona umuntu ozokuba uyabona lo otya ngathi unefiva sibekwa nje. Funeka ucela ukuthi itya. Sibekwa nje funeka uyomlanda umcele baba kayenkonzweni boba uyabona lo uzakufa. Ndiyababona mna bazalwane. Ndibaqasha ubona. Ngoba abanye badisindiswa baxhashangule bayenkonzweni nabo bayahlupheka njengoba kuvaliwe nje bayahlupheka babhizi bakhangela basikhangela kwinetwork babhizi ngoku. Kukhona ongena ndaba network uthi yena uyobona mhla kwavula inkonzo. Uyodla yena mhla kwavula inkonzo. Hayi ngoba akanabo WhatsApp akanayo yonke le nto sinayo sithetha ngayo. Zikho zonke ezo zinto. Uphaa koWhatsApp udle ezaa nto zo-good night. Good night zolele ngoku. Udle ezo zinto phaa. Mane kubuzwa kodwa befamulele. Ubuzwa umntu naye befamulele. Utheni bazolele ngoku. Hayi alithi amen. Now plant khawuthi plant mntakabawo plant and water what you've planted, guard it. Yinkcenkceshele ingatshiswa mlaka ingabuni ingapheli. Nkcenkceshela ngoba useGilgali. You are being prepared for a heavyweight anointing. Bonke abo bantu barhalelayo ingathi ungangapha. Uyabona bakhuthele bayaplanta. Uyabona xa kuthiwa kukhona umntu ogulayo ubeka izandla. Uyakubhiza ukuthi thatha ifowuni ndithanda nje nomfundisi ndithi ifowuni. Hayi bo senzola ndifowunela umfundisi thatha ifowuni nje. 082 uyibambile. Ubhizi ezo zinto. Umntu xa ize kuwe ethi akaphilanga nxiba amandla akho. Khwela kuye. Udlulile Gilgal utyalile in your ministry. You have an authority over the sick, over the scorpions. You have an authority. Qhubeka. Beka isandla. Hayibo amen. Yonke into uThixo athe yamakholwa ithole. I-practice iseGilgal. Kuthiwa ke ngoku imana yayine-foretaste. Ngoxa ugqiba ukuyitya imana elaa phecephece liwiva. Uthi xa ugqiba ulitya litshintshe apha emlonyeni linyuke futhi libe netaste esweet yehani. Now into eyayibangela loo nto uThixo wayebakhumbuza uba babe-occupied ngetaste abaya kuyo ukuze bangakhumbuli amatswele abaphuma kuwo. Hayi uyabona uThixo kodwa ukwazi kanjani ukuhlisa into yakhe enzela uba nokuthetha okwakho ungathethi ngelaa tswele uvela kulo, ube bhizi uthetha ngalaa nto uyoyidla. Usibona sithetha ngezulu bathi asilazi asinangxaki sithetha nge-foretaste. Usibona sithetha ngento ezinkulu endizoba nazo seyikho into endiyingcamlayo yezinto uThixo azondenzela zona. Mna ndiyaziprofetha mna. I'm a self-prophet. Ndiyaprofetha empilweni yami, empilweni yosapho lwami. Ndivele ndiyingcamlise i-taste foretaste. Yabona i-foretaste yilaa nto uthi ungabonakali ukuya phambi ukuya emva. Uvele uxele ngento eyaphambili. Ngexesha kuvalwe mba, uvele wena uthethe ngento ebheka phambili, progress. Uvele uzibone uphuma, bathi uphuma kanjani usenje, uthi foretaste. Now wayenzela ukuthi xa bebona ubuso bangasabuya mva, kodwa ubuso abanika bona bunenyosi ziyatinyela. Wawayivuthi xa unikile, kodwa uqala untinyela uyithole sowudumile ilihlo, sebekubuza uba bekwenzeke ntoni. Nabo bonke abantu thina abengekho umntu odlubuza pha, ufike sithi awububuza, sithi nazi ngelo xesha zalukhasha zidla umntu and into zikayikutile uyeva ukuphosisa ume phaa ecaleni. Kodwa izethembiso zithi oyodlubuza dlula ezinyosini, bakuhleka kusadlula ezinyosini ngoku. Wathi ubanika nobisi, ubisi wangathi lofika bawufika kwii-containers, kanti ubisi kuseenkomeni. Iinkomo ziyaqaba ukubona umntu ojikeleza inkomo efuna ukuyisela ukuthi ikhabe kuchitheke naloo nto ebeyiphethe. Na ubone uba umntu uyakuthanda ubusi, kodwa uyincela inkomo izawukhaba. Alibogama lenkosi eGilgali. You reap, you get the real taste. Kuthiwa okokugqibela baintroducwa ku-Passover for the first time. Passover represented that when I see the blood, I will pass over. Mazidlule izinto zibone igazi. Khawuthi Passover. Namhlanje ndiyalela yonke le nto emane ifuna ukukuphazamisa endleleni ayidlule. Uyabona noba ngaba yintoni eyangathi yakubhidisa, ndizothi namhlanje ngegama likaYesu ayidlule. Let it pass. Hayi, kodwa ndiyabona Passover wena nesiphathele nesisongelezi izandla. Khawuphinde uthi let it pass over. Awuthi isandla sakho wena uvayo uba I'm passing over. Uyazi namhlanje ndiyaprofetha phezu kwempilo yakho. Ikhona le nto ingathi mane kuxingisa ukuthi wamkele, uphinde uxinge ukuthi wamkele. Ndithi dlula ngoku, ndithi pass over, ndithi pass over. Ikhona le nto ukungava kamandi usindisiwe, uqomba ndithena ndingayiva kamandi nje le nto, kodwa bese ndiprofethile, bese ndiconfessile, bese ndenze yonke into. Ndithi namhlanje dlula, dlula, pass over. Not only you that you pass over, every demon that was sent on a mission to you, let it pass over. Every demonic attack that was orchestrated for you, let it pass over. Ayidluli kwamakhelwane. Ndizothi yonke imizi yabantu abasindisiwe. Mna nditsho yona le nto iphandle apha mhlekazi, yona le nto icinezela abantu, ubhetha nodetha, ubhetha nodadewabo udetha, no SARS, no COVID-19, no COVID-20, ndithi yonke loo nto ayidlule. Hayi bantwana, makesisho eSouth Africa, noba simbalwa sikule ndawo, let us speak on behalf of South Africa. Ayidlule. Ayidlule le corona, ayidlule le crime, ayidlule le vandalism, ayidlule le looting. I prophesy in the name of Jesus. SiseGiligali. Ayabe, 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 ayidlule, ayidlule. Ndiyayidlulisa emzini womntu okholwayo, ndiyayidlulisa kumntu osaba uJehova, ndiyayidlulisa kumntu othandazayo, ndiyayidlulisa kumntu ohope yakhe yakhelwe phezu kwaJehova. Ndiyayidlulisa. Ungowamazibulo wena, ungowamazibulo, ayafa onke, kodwa ushiyeka aseGosheni, azalwa kwa-Israel. Those who are born of God, they overcome. Those who are born of God, they are more than conquerors. Those who are born of God, they are responsible. Bacelebrate. Uyabona thina silona hlobo lucelebratayo, singekayiboni ivictory sesicelebrata, singekayiboni le nto esiyithandazelayo sesicelebrata, singekaphendulwa siyacelebrata. Can you celebrate? Can you shout hallelujah? Uyakwazi uyiyizela, ushaya ikhwelo, athi wenzani, uthi ndiyacelebrata, ndiyacelebrata, ndiyacelebrata. Glory to Jesus. Uqala ukucelebrate useGilgal. Uqala ukucelebrate into zingathi azihambi kakuhle. Uqala ukucelebrate ingathi awuphendulwayo. Njalo so. Ngobani abacelebratayo? Oh, Jesus. Ndifuna sibacelebrate, celebrate ibandla. Hallelujah. Ukuthi ewe siyabona kwi-TV statistics yenyuka, kodwa thina singabantu be-celebration. Oh, yes, Lord. If the devil thinks at any point in time uzofika sikhethamile, the devil is a liar. Thina singabantu be-celebration. Celebrate. Hallelujah. Sicelebrate uSathana asibuze athi siyitholelena, asingayitholi, kodwa siyacelebrate. Sicelebrate the presence of the Lord. Sicelebrate the leadership of Jesus. Sicelebrate the blessings of the Lord. We enjoy God in our lives. Hallelujah. Awuthi isandla sakho. Awunjalo, njalo, njalo, njalo. Sothanda. Namhlanje kufuneka uyisho endlini yakho. Thank you, Jesus. Ndizokunika ingoma yendumiso, ndizokunika ingoma yokucelebrate. Le nto nje yoba uyathandwa nguThixo, le nto yoba kuwe, le nto yoba amandla esiphambano ayasebenza empilweni yakho, le nto izethembiso zenkosi azinawuwa, azonke zimi ngonaphakade. Loo nto mayiwenze ucelebrate. Ngeke ucelebrate endlini, ucelebrate amadimoni ebuka, ucelebrate amakhelwane bekuhleba, ucelebrate abantu bengakuthandi. Celebrate ngabe upromote, ungekapromote. Khona lena, khona lena, khona lena, khona lena, khona lena. Awusho kokugqibela. Njalo, njalo, njalo. Isho, isho. Sothandana, Nkosi yami. Khona lena. Andivale ngalamazwi. Oh, yes, Lord. Njalo ngalamazwi. Bedlula eGilgal bayongena kwi-dish number 2 kuthiwa kuseBethel. Khawuthi Bethel. Bethel. Khawuphinde uthi Bethel. Bethel. Bethel means is a place of dreams and vision. Oh, hallelujah. Kulapho uJakobe wabona khona ingelosi ezidla zinyoka, wathi beqamelekeni wathi, "Indeed, ukhona uThixo kule ndawo." Hayi, amen. Hallelujah. Ndifuna uxhoma isandla sakho uthi, "Onke amaphupha ami." Khawuphinde usho emva kwam uthi, "Onke amaphupha ami, onke imibono endinayo." Yonke imibono endinayo. Ndingena eBethel. Ndingena eBethel. I want to declare to all of you, Thank you, Lord Jesus. every dream Yes, Lord. that you have dreamt in your life, get into Bethel today. Thank you, Lord Jesus. Bethel is a place of dreaming. I want God to make you to dream. Sometimes it's not you who lives, but you must live your dream. Some of you, Oh, thank you, Lord they Jesus. once dreamt powerful dreams, and then the enemy opposed you. Oh, hallelujah. Siyangena eBethel namhlanje. Wanga uThixo Oh, angakunika elaphupha. thank you, Lord Jesus. I say, may God give you that dream. Thank you, Lord. I receive. Nebe sebelibulele lafa, kodwa uba waliphupha ndiyalivusa elaphupha, ndiyaliresuscita. Hallelujah. Apho lalahlwa khona ngama-dream aborters. Glory to Jesus. Lalapha basebenza ukwaqhomfa amaphupha, apho balilahla khona ndiyolilanda ngoku. Ndizothi that dream must come back to your life. Whatever that you have dreamt that came from God, I release it upon your head. I release it upon your family. Thatha iphupha lakho, malifezeke ungekafi, malifezeke ebebekubonela, balibone uliphila, liphile iphupha lakho. Let that dream be alive. Thank you, Lord. Jesus. Jesus. I feel joy flashing my heart when I think ukuthi God is not a man to lie. He's gonna fulfill that dream. He's gonna fulfill that vision. What you saw Yes, Lord. is gonna come into fruition. Get into Bethel, hit it again. Take a step with it again, Bethel. Take a step when I get into my Bethel. Uthi ndiyangena eBethel. Yes, Lord. Number two, it was a place of personal encounter with God. EBethel uThixo ufika abantu. EBethel uThixo umtolikelwa. EBethel uba ne-experience, unambithe ukuba yi-habitation. Uyabona kukhona izinto ezingama-spiritual experiences umane uziva ngabantu, uziva ngo-50, ngo-45, ngo-80, wena zange wake wayiva. Ithi, "Nkosi, ndifuna eyam i-personal experience, ndifuna eyam into ethi ndihlangene nawe." Glory to Jesus. Lisuthixo ndikhulula i-anointing phezu kwempilo yakho ukuthi uzivele le nto ibe ne-personal encounter. Xa uthetha ngoThixo ube nento kum wake wathi. Hallelujah. Jesus. Wakwandigalela ipetroli uThixo, ndafowunela unkosikazi, ndena ndiqala ugalela ipetroli uThixo, loko ndizigalela, ndisuke eQueenstown ndiyoshumayela kubapostile. Abapostile bandinika nesenti ngoba basibaguquka abantwana babo, ndangatholi nesenti, kwathiwa hamba. Ndasuka ngapha eQueenstown ndayongena eButterworth, ndizongena kwenye inkonzo phaa ndishumayele khona. Xa ndifike egaraji, ndigcwalisa ipetroli, wathela nje, ethela kakanye, ayenza neerandi, yabe ikhafula ipetroli, igcwele imoto. Wathi, "Utheni ipetroli yakho uyithela?" Ndathi, "Andikayitheli." Wathi, "Utheni udlala ngam?" Ndathi, "Andidlale ngam, nam ndixakile, igcwele." Wawayigalela ipetroli. Ndithe mna uThixo akazugalela ipetroli kuwe, but kunento ufuneka umazi ngayo, kunento ufuneka ayibethelele asityhile ngayo, kunento ofuneka uthi xa uhamba indlela uthi ureferishe njengoDavide, uthi, "Ndayibulala laa bhere," uthi, "Ndayibulala laa ngonyama." Nawe kunento ofuneka uyibulale namhlanje, kunento ofuneka udlule kuyo, udluliswa yi-personal encounter. Khawuthi amen. Amen. Uyithola phi? Uyithola eBethel. Thank you, Lord Jesus. Now, Bethel is a place of committing your finances to God. Uthi xa ifika eBethel uthi, "Yonke into endinayo," kusho uJakobe, uthi, "Yonke into endinayo yakho, ake simnike." Uyabona xa kwamnika yonke into nayo ezandleni zakhe yakhe, uyabona uba into unayo iyohlala ingako uba uyidlulisanga. Khawuyidlulisa, khawuthi. Udlulisa noma yini eman stewardship. Uthi Nkosi, le nto ndiyayibona uba ingenza ndikukhonze ngayo, ndiyayikhomitha to you. Awukhomithe your finances unto God. Asikho right mos, uyazibona mos, asikho right. Khawuthi namhlanje ndiyasikhomitha, ndifike eBhethele ndiyasikhomitha. Khawuthi, "I commit my finances." I commit my finances, Lord. Kaloku wena uzokhomitha iingxaki ezizodwa, khawukhomithe ii-finances. Awuphinde uthi, "I commit my finances to God." I commit my finances to God. I say to you, lo mnyaka, le ndlela ungene ngawo namhlanje iyashintsha. Awuyiyo luphuma ngayo, uphuma in the spiritual arena. Your commitment matters. Alibongwe igama leNkosi. Masithandaze. Ngokufika eJericho was a place of authority. Khawuthi authority. Authority. Hayi bo, amen. Khawuphinde uthi authority. Authority. I speak igunya phezu kwayo yonke into e-under your domain. Yes, Lord. I transfer an authority to everything that is under your territory. Mayikuve. Uzothetha nento engathi azinandlebe, zinazo. I-authority yenza into ezingathi azinandlebe masikuve. Amen. Ngena eJericho namhlanje. A place in Jericho where what is cursed, uba ne-authority ngisho eyokuqalekisa. Lithi iBhayibheli uJoshua eJericho waqalekisa iJericho, wathi uqalekiswe umuntu oyozalakhe iJericho. In other words, you get i-authority yokususa izinto permanently. Zonke izinto ezikufrustratayo, take your authority now to crush anything that doesn't go your way. Do you do that? If you take it, yithi, "I take my dominion and I go with it And I go with it to where I stay to where I stay. and I apply." And I apply. Today, I'm in Jericho I'm in Jericho where where my promises my promise are received. are received. Can you clap your hands? Hallelujah. Thank you, Jesus. Clap them again. Hallelujah. Glory to Jesus. Ubuke wahleka namhlanje. Just laugh, just laugh, just laugh. Just laugh at the devil. Just laugh, just laugh. Just laugh, just smile. Yeah, ndiyayibona wena, ndiyayibona imaski kodwa amehlo ayatsho xa usmayiliwe. Just smile and just laugh at what God is gonna do. You are gonna be excited. God is giving you a tremendous authority. You are gonna speak and it shall happen. You are gonna remove, it shall be removed. You are gonna announce a blessing, it shall be so. You are gonna announce any curse, it shall go that way. Can you shout hallelujah? Can you shout hallelujah? Can you smile and shout hallelujah, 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 hallelujah? Thank you, Jesus. Kwenzekile namhlanje. Hallelujah. Omama, kwenzekile. Abantwana babe bekade bephunyuka ubaphethe, une-authority. Indoda yakho bekade iphunyuka seyikhona, une-authority. Uzothetha into ebezukubaleka, sibuye, asibuye, masive ivoice yakho, mayihlome over the corridors of heaven. Malingene izwi lakho esihogweni, liyokhupha yonke into ofuna uyikhupha. You must redeem whatever that has been bound by the enemy. Shout power. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Ndiyawela eJeriko, ndiyawela namhlanje, ndiyawela, ndingena kwindawo ye-authority. Hallelujah. Ndinegunya, luselulwimini lam. I will speak, it shall happen. Kukhona into ethi mandithi kwenzekile. Yes, Lord. Kukhona into ethi phezu kwempilo yakho kwenzekile. Hayi, ithi kwenzekile. Phinde uthi. ojonga ifowuni namhlanje, ndithi makathi kwenzekile. Ndithetha nalo mntu namhlanje ondimamele kuWhatsApp, makathi kwenzekile. Thatha zonke ezanto bezingenzeki, uthi I have over authority over each and every problem. Uyawuthi kule ntaba, ntaba dilika, hamba uyotshona elwandle, iyakwenza njalo. Speak to a mountain. Any mountain that is before you right now, you have an authority to speak against your mountain and tell your mountain, be removed. Nkosi yami. Thank you, Jesus. I feel I'm Thank you, down. Jesus. Thank you, Jesus. I feel I'm down. Hallelujah. Khona lana, khona le. Kukhona abantu abalapha endlini, kukhona abasemakhaya. Oh, yes, Lord. You are fortunate when ulapha ngoku, Oh, yes, Lord. because you are getting a fresh bread from God. Thank you, Lord Jesus. It will be fresh even to those, but ikhona mane into enyakazayo apha ezibilini zami, ithi igunya ndilinikiwe. Igunya is an authority, is not just power. It's an authority, it's something that you don't feel, but you are endowed with. Uzophuma ungathi unjengobunje, kodwa usekunje, ngoba une-authority kuthi ufike uyosithetha endlini kungekho mntu, iintonga zendlu yakho zimamele, kumamela i-environment, amasango kumamela, ama-premises. Phume naphandle uthethe, uzomamela iyadi, kumamele izinebe zincathame nge-stop nonsense esithunyelwe kwakho, ezikulindileyo uba ume ndawonye ungaziphumelele. Ndithi zonke zincathame nge-stop walk, nge-stop nonsense kwakho, sizova i-voice yakho. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Khona amadimoni angathi a-tricky, ukuthi uyathi uthi udlulile, uphinde ngathi uyabuyela kwi-influence yalo, kodwa namhlanje you are breaking the influence. Ilizwi lakho lizovakala in the third heaven, liphinde livakale in the corridors of hell, lapho kwakhiwa khona ubishi, i-frustration yakho, apho yenziwe khona. Namhlanje makungena i-voice yakho, mayingene amadimoni esacubungula bazakubetha ngantoni, mayingene amadimoni esakhe isixhobo akwakhela sona ebezoku-frustrate ngayo, kodwa une-authority to yokubetha kuphasalake. Ndithi mayiphasalake yonke ipotsoli ehlangene njengokulapha nje. Ndithi bonke abahlangene ngegama lakho mabaphasalake. Unamandla okuthi ulapha ngoku, bathi behlangene phantsi kweziziba zamanzi, kodwa lingene zibe ilizwi lakho liphuthise loo meeting apho bekuhlangene ngama-agents kaSathana ekuthatheni izifo aziplanela wena. Ndiyasiphahlaza ngegama likaYesu, ngoba sifike eJerikho namhlanje, sizoyizingeleza iJerikho namhlanje, sizoyijikeleza noba kudala siyijikeleza, sizothatha u-round number 7, sizo-proclaima xa simjika u-7, sizothi ziyawa xa sijika u-round number 7, sithi ziyawa, khawuthi ziyawa. Thank you, Jesus. Ndithi ke mna kuwe, ziwile. Yes, Lord. I say it again, ziwile. Hallelujah. I say it again, ziwile. Hallelujah. Awuphakamise isandla sakho othandana naye njalo khona. Njalo, njalo. lapho wathi ungacela into ikuphe. Ucela ntoni wena? Funani wena namhlanje? Yini obuhalela uphuma apha endlini uphuma nayo? Yini othi Jehova khawundenzele? Ndifuna wonke umntu oshoyo ukuthi ndiyacela Nkosi. Cela Nkosi. Njalo, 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 njalo. Njalo, njalo. Uthi uElijah uba undibonile makwenzeke njengokucela kwakho. Namhlanje khona okufuneka uzibonile kuba ziyandiphazamisa ezinazinto uThixo azifuna ngempilo yakho. Undibonile. Le nto iyicelayo uzowabona amazulu ayakhweleta njengoba ndithetha nje. Khona izinto uThixo azenzela abantu abakubonile. And I say it again. Le nto uyicelileyo mayibe yinto uyibonayo. Because before God gives you, see it. We are at the same level. Sizobona into okudala sisicela. And siyazamkela. Khawuyibambe idonse nje. Idonse nje le nto. Ibambile uyayiva. Ingena kwi-spiritual womb, uyibamba kwisibeleko sikamoya. Bambe, ibambe, ingasaphucuka, ibambile, ibambe. Uyinikiwe. Uyinikiwe, uyinikiwe. Yakho namhlanje uyinikiwe. Iyavuma, iyaqwaba, iyaqwaba. Uyitholile. Rebele siyanda rakashika mosh, akabesi yanda rabaka mosh. Abulela Nkosi. Ngibona uThixo deliver according to his word. And kuyenzeka. Ukudlulisile kwento lokudlulisa kuzo. Uthi ngiyakukhulula ungatsho noba yini. Izokwenzelwa. Imini yokwenzelwa kwethu le. Lokwenza umthandazo. Abo bonke abantu abayifilishayo ukuba uThixo uyandenzela. God is doing it on my behalf. Thixo, indlela endikwazi ngayo yile yoba awudlali ngemizwa yomntu. Khona into endiyiqondayo kuwe. You are a God who never jokes. Always seriously with your word. Elakho ilizwi lelakho nje, elakho akudingi nokulithetha uliphinde, ulibiza kube kanye lize naloo nto uyitshoyo. Namhlanje Nkosi siyathandaza ukuthi okukutyhilileyo namhlanje kowethu. We grab, siyithatha ngezandla zozibini. Intambiso siyithatha ngezandla zozibini. I-grace phezu kwethu siyithatha ngezandla zozibini. Noba bekuthiwa ezi ndonga zinenkani, ngoba kudala sizibiza sithi maziwe zingawe, kodwa siyawa namhlanje. Siyadlula eJeriko nje siyocela into noba inzima, ithe uba sikubonile uyasinika. Bless each and every one Nkosi ocelayo, noba yini abayicelayo abantwana bakho namhlanje ndiyathandaza bayifumane. Futhi ke Nkosi ndiyeva in the spiritual realm bayifumene. Izandla zonke ziphakeme, khawuze edala kuthi uzoblessa la. Kodwa kwenzekile mani, kwenzekile mani. Yazi la minyango ya last week nebishiyekile ivalekile ivuliwe. Nezinto ezinenkani ezikuresistayo xa uthandaza namhlanje yabreaka i-stubbornness over them. Cela into, cela into. Not tomorrow, not next week, icele ngoku. I can see God. He is ready right now. He received. Siyathandaza. Glory to God. Siyathandaza. uThixo into athi yiyo yiyo. Exactly le nto athi uThixo iyenzeka, iyenzeka. Futhi amandla okwenzeka kwayo alapha kuye. Uye ngesandla sakhe oyenzayo. Thina into esiyenzayo siyakonekta apha kuye ngokukholwa. I-faith yakho mayibambe le nto kuyicela, ngoba utshilo uThixo ukuba yenzekile. Usajongile nawe apha ekhaya, njengoba nje ujongile, noba uphulaphule kuWhatsApp, bamba le nto ethi yenzekile, uyi-internalize ibe lapha ngaphakathi, ukwenzela uba sivumelane kunye, sivumelana noThixo ukuba le nto uThixo athi yiyo yiyo, ilolu hlobo athi uThixo ilulo. Siyathandaza. Bawo wethu olungileyo, ngophilileyo wena, awuqambi manga. Ukuthetha kwakho ukuthetha kokwenzekayo. Wathetha kwabakhona ilizwe, kwabakhona umhlaba neelwandle, kwabakhona isibhakabhaka. Ngokuthetha kwakho izinto ezinkulu ziba khona. Ngokuthetha kwakho izinto ezinzima ziyenzeka. Ngawe umoya wakho, you are able to move mountains. Ngalo mzuzu Nkosi, uyabona abantu bakho into esenhliziyweni yabo abayicelileyo ukuba ubashukumisele yona. Egameni lenkosi uYesu Kristu siyavumelana nawe ukuba by your spirit yenzekile. This moment silindele. uYesu Kristu. Amen. Ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo Uyise nobudlelane bukaMoya oyiNgcwele bakuhlale nathi ngoku kuze kube ngunaphakade. Amen.